Pun. Pemirsa, panjenengan wonten pundi kemawon wonten pinanggih malih kalih Mbah Ali. Pijet urat matahari ingkang kidalem wontene Madiun Sawan Kajang. Menika Mbah Ali badhe mijet wontene watuk pilek larene wontenipun lare mugi nang saras kaya wingi-winginipun. Monggo bilih panjenengan saged mijet urat mijet wonten urat monggo. Monggo bilih panjenengan mboten saged nggih sampun mijet akawanipun pijet urat amargi raga ragangan sampun dipun damel dolanan. Para pemirsa monggo klaturi menesani kawontenipun pijet uratipun Mbah Ali wontenipun Madiun. Menika wontene pilek watuk. Ya menika mbok bilih watuk sawatuk menika panji ninggro nika kejahe pun pijete wontene mriki. Niki ini kejas dipun lenturaken kersanipun menghilangkan wontenipun batuk nggih nuwun sewu. Lan ya loro saiki nduk ya ditahan saiki nduk ya. Iki digawe loro saiki mau ora. Wis gak buatane ya. Gak ngurus pokoke ngurus HP. Aku melok skripnya ndek kono prasorane. Lho, bar ya. Langsung kecak-kecak nih, Mas. Ya alhamdulillah larenipun manut. Betul wonten brontakipun. Kalau sakit-sakit nih. Pasir itu pun. Enggak kok sembuh ya, Mas. Kan sembuh. Kurang semua kambing itu pak udah. Dari cerut awalnya malah kedoha. Tak ada hari. Karena angin mantap. Agak nalubuhin pinggirnya. Ini tuh ini kebalik. Enggak ketok nah. Balik kita udah banding lawang bensis, Mbah. Banyak bangkit kita pangku. Balik iki. Balik. Kayak gini loh. Balik. Nah, Saya pemirsa panjenengan wonten pundi menika menika dirisanipun watuk nggih niki. Mas sakit niki. Larene pun mulai berontak niki. Ini kula dalam santai mawon kesanipun lari mboten berontak niki. Sakit ya? Ini sakit sirih nih karo Mbah Ali ya. Ngene lho ulu kualik ulu. Ngene lho. Pakai sok paling. Wes. Senengane sing ndi? Cerita nama. Rambutnya keblok-blok aku. Delok bim saben blak ditabrak. Aku dapat gelang dan cincin. Cincin. Keren kan teman-teman? Gemes loh, Be. Stikernya lucu-lucu. Jepitan kerennya aku udah suka banget. Sekarang aku mau ganti ke rambut aku. Mana? Kayak malah kayak gondong. Teman-teman, bagus kan? Kedua kali.
Lah jadi Mbah Nok jadam atas keluaran. Nah. Ini jajal. Ditahan sakit sih. Iya dah, ya. Itu kuat terus keluaran sendiri. Jadi aku kembang. Dari aku makan atau aku akan berhenti berenang. Ya salah satu sikit. Berhenti berenang. Ngoten niku pucet mboten Mbah larene. Alhamdulillah. Aku tahu. Kamu selalu berenang karena kamu ikan. Pegang segini, kita pegang segini, kita pegang segini, segini di benak nih. Seru kayak gini. Mana? Tempat makanan ikan aku dapat di Jawa LL dan Sukarno. Sekarang aku mau buka amplopnya dulu ya. Udah. Aku sedang pergi ke tempat paling dingin bersama stok makanan selama seminggu. Tapi kamu jangan pergi Ayu pak. Masih tak singgah nih. ke tempat paling dingin, tapi bukan Alaska. Bersama stok makanan selama seminggu. Kira-kira apa ya? Apa mungkin di dalam kulkas? Hai EOL, kalian lagi pada ngapain di sini? Kalau di sini kalian bisa bergulung. Ayo ikut aku, gabung dengan 3 temanmu. Mumet enggak? Nah, gimana tadi? Games pencarian LOL-nya seru gak? Seru. Jadi gak bosan lagi kan? Sakit saya juga ya. Nah, buat teman-teman di rumah, Minta kalau misalnya mumet. teman-teman Kayu kok lah. Mana saya dah. Enggak. seperti ini nih teman-teman. Lara. Nah, tadi kan kakaknya dapat 3 LOL nih. Ya itu murah itu. Lalu terus tangan ini makin nice. Baca di channel baca. Video. Murah itu. Ya, kalau gitu kita Sama lang itu. bisa deh. Cilik kok yo rasa. Bisa nih. Ya, Pucet dong murah. sekali lagi. 1, 2, 3. Bim Salabim. Masih suka ya. Tahu dari paling baik. Apa Itu apa? resep. Bagus-bagus kan Apa tuh Pak? Apa? Lupa nanya. Ada gelang juga, ada jepit. Keren rambut pokoknya. Cincin, pokoknya barang-barang yang kakak sendiri suka. Nih, teman-teman mau udah rapihin. Tuh, bagus-bagus kan LOL-nya. Kita tulis. Nah, tampil sekarang ya stikernya. Boleh? Beli, Mbak. Kita beli. Ini nih, Bu.